Aqmescitte Qırımtatar hayriye cemiyetiniñ baş ofisi buluna edi. Bu hayriye cemiyetiniñ başında da bizim meşur asılzademiz, Qırım atlı polkunıñ zabitlerinden polkovnik ve metsenat İsmail Müftizade buluna edi. İşte bu İsmail Müftizadeniñ teşebbüsinen, hayriye cemiyetiniñ azalarınıñ ğayretinen açılğan Ruşdiye mektepniñ binası edi. Yani bu güzel, dülber bina dört ay içinde qurulğan edi. Yani pek tez quruldı. Birinci oktâbrde endi onıñ artıq işleri başlağan edi, Ruşdiye mektebiniñ. Sentâbrniñ soñlarında bu binada yapılğan imtianğa yüzden ziyade bala keldi. Bularnıñ içinden bir komissiya 28 talebeni sayladı. İşte bular birinci sınıfnı teşkil ettiler. Bilgileri biraz zayıf olğan talebelerden dört azırlıq gruppa teşkil etildi ve bütün bu, demek, birinci sınıfnıñ olsun da, bu azırlıq gruppalarınıñ başına da birer oca tayinlendi. Otuzıncı senelerden başlap bu binada çeşit müessiseler tasilden uzaq, medeniyetten uzaq, bilmem, rembıttehnika, daa bir şeyler, daa bir şeyler, işte böyle müessiselerniñ, anda bir tikiş ustahanesi yerleşken edi ve bu al ta 1990-ncı senelerge qadar devam etti. Şükür, soñki 20 yıldan ziyade bu tarihiy binamızda Qırımtatar milliy kütüphanesi yerleşe.